Paglangkaw kan presyo kan lokal na gulay, siring kan talong, kangkong, asin okra, nanutaran sa merkado publiko kan syudad ni Naga. Rason sa likod kayan, aramonta sa report ni Chris Novelo. Kasabay kan mga ordinaryong aldaw, nanutaran ang paglangkaw sa presyo kan mga lokal na gulay sa merkado publiko sa syudad ni Naga. Partikular na sa nadagdag ang presyo ang kada kilo kan talong na dating 70 pesos na ang kada kilo, alagad ngunyan 90 pesos na ang kada kilo. Ang kangkong naman na dati 15 pesos ang kada kilo, ngunyan 20 pesos na ang kada kilo. Mantang ang dating 140 pesos kada kilo na okra, nagsakat naman sa 160 pesos ang kada kilo ngunyan. Mati-mati man ini kan customer na si Nanay Munina. Halangkaw man bagagiraray, mayo man nagbababa. Saro sa paghihiling na rason kan mga partienda sa paglangkaw sa presyo kan lokal na gulay, ang naging kamugtakan kan panahon asin ang paglangkaw kan pamasahe. Siguro po sir sa kadailan na pag-uranta po aro kayang ngunyan po nagsarasaldang naman po bali po medyo nagbaba-baba naman po ang gulay. Sa ibong kaini, biglalooman naman kan DA Bicol na mahurus naan na sambitan ng mga presyo hulita nagpuon ng magusi ang ibang mga paratanom. Pero ngayon, lalauman kang DA na mababa na ang presyo dahil madami na ang harvest season na. And tapos na yung cold weather kung saan kukunti yung produkto, pati sa egg, and pati sa mga gulay. Mientras tanto, mantinido man ang supply asin presyo kan mga gulay na haling bagyo sa ibong kan malipot na panahon sa Cordillera Region. Kaibahan si Carlo Abonita, Chris Novelo, Balitang Bicolandia.